Bonglong Timung arong arat thurpak pen dolong kaselam pon. Disama Lakhahini Rongbong Tisso arong along KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei atum pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Mohon Tisso atum aphan kachoro pajir pon. Bonglong Timung arong arat thurpak pen dolong kaselam pon. Lasonsi Vosik niphai 14 arni Diphu Manja tovar Lumbajong constituency keparlo Bonglong Timung arong Manja Kheroni adunghet kedo rat kedam kevang kesung pen kacheleng nang. Sonsi osomar atum school kedun ahut langroi kekap kasiksak, keso kachepon kasiksak lapen LP school teacher kevang kasiksak pen kachetong nang. Aphong aphong election det aphi ta rat akar-i kapapleng pipedet ajok ningduk pen pherangke athengno lamthe chepaklang pon. Halapu rong asor atum kachiningri Karbi akhei aphan kachinghon parpi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan rong asor atum pen prapjin pen dolong isi nangkipiji aphan chiningri padopon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. To pini ladak Bonglong Timung arong nelitum arat pen chirung cherek pen dolong kimlo. Nelitum aphan arleng kethe atum non charibom BJP sorkar atum nelitum ta vote kejokdunde kali, vote ta jokdun anuttin EM, CEM atum aphan ta je nelitum dolong nang, dolong nang pu than unlo. Sar Juni Timung aphan ta batai hini dak vang ta aphrangsi ke Sar Juni Timung nangchechak ta nanglitum kar-i ke dolong bo pu. Non anta ave lapen ke ako dolong nangpipo, dolong nanglepo, September achiklo ke, September achiklo ke alangtum nangchek alo. September pardet pen ako non March achiklo si nang opening po pu. Lata ave, lasi nelitum ke lason akesung ke chechak un-elo. Ladak arong adon aphai, la-an ake-ong. Student la-an ake-ong. Kaita lang thelo pute nelitum phule pen phinu aphan pen, lasonsi nelitum parbom. Lasi phule pen, doho aphan pen, lobong aphan pen kepar ke bhari a-risk. Lasi la-an akesung pen jongsi non charibom asorkar nanglangle pulo tangte kopisi dolang. Kipu ke develop, develop, develop ke BJP neng pu. Na develop lo netum aphan ke ajat ta ave. Ajat ta nelitum aphan nangpiji aphan aning ave. Sitame nelitum ke, nelitum a vote polling center ke Hidim Teron, Vanong Bithiphang. Nelitum a PS ke. Sitame nelitum vote kejok dam anta lang the-ut putangte langvek pensi jokdam ning. Meeting vanglo pute, emethang a vote ke hodei, chepaluksan ri pu, vote chopidunpo, athang ta le ave. Theklongle. Theklongle. Sitame non nelitum ke la-an akesung lo je nelitum adon aphai chirung pensi JCB chelogailo, non dolong ta nelitum rat pensi kimlo. Lasi nelitum ke prapjin pen non kedobom asorkar atum dolong nangpivek nangpo. Lalo nelitum nangchiningridun ke BJP, media hoi atum ha. Acha, nanglitum pini pherangke aphan pi ton chehang nangkok ne? Pini nelitum, nanglitum pherangke abitung aphan nangkehang alamthe ke lapu henlo. Nanglitum Bonglong Timung arong, Lumbajong constituency keparlo. Te nelitum la non dobom a government atum aphan sitame aphoi phoi kachiningri alo palelo. Kedamtang MAC election tu ahut sitame dak Lumbajong MAC sitame election campaign ahut vang pen dolong nangpi tekangpo puta nangchak tekang kado pen longvekpo pusi kipu. Sitame non pu-an ta sorkar pen akerap kave ajoine nelitum jo osomar school kedam kevang kesung lapen keso ke ki-un-e kechepon kesung lapen ladak arong LP school ta do, LP school a teacher atum kedam kevang kesung. Lahai nelitum kesung kachechak un-e pu ajoine si nelitum rong asar atum pen rong isi chingvai si adon aphai si nelitum tangka kachirung si lahai nelitum segun pusitame kenamlo lapen JCB a video abangke pini nelitum avedetlo. Ta ansi nelitum indik nelitum JCB hangplutsi laso dolong anujok sitame JCB pensi nelitum kepasomlo. La-an nelitum kesung. Si pini nelitum nanglitum aphan, media bitung aphan nangkehang athepi ke lalo. Si non kevangji sitame nelitum la sorkar aphan ako isi kachiningri dunlo, non kedobom asorkar atum aphan. Prapjin pen labangso adolong nangselampi mate nangrap asonte meparji pusi nelitum kachiningri do. Non la nelitum kekimbom adolong ke thangta pu thekthe, lake non mo lang thelote pondet tahai, henodak tahai, mate peningkan isi jene tene suli tahai, moning pen ke ave thudet tahai. Si neli ahin pen ke lapu-ansi lam pachinidun thekchotlo. Ningje alam ta ahoklo. Nelitum aphan abatai batai nangkechak pen nangpapleng pi thekthe, nangpachun pi thekthe ke ahok alamlo. Lasi nelitum methangsi, methang chetherak meme, chejinso meme, osomar atum school kevang kedam, keso ke-un-e, kechevan kachepon, lahai akesung ta nelitum pho-olo, kedamtang ta. Sita non anta ave, non nelitum methang ning jangje, ning chirot khut rong isi kachirung, edon chek pum thomthom, thengpi nujok aphan kenam kachirung, lasi nelitum ladak labangso adolong ilitum rong isi arat teroi longji mone pusi nelitum ning isivet pen chelangpet pensi nelitum labangso adolong kimponlo. Disama Lakhahini Rongbong Tisso arong along KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei atum pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Mohon Tisso atum aphan kachoro pajirpon. Kedamtang Vosik niphai nerkep arni Lumbajong constituency keparlo Disama Lakhahini Rongbong Tisso arong along KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei atum Lumbajong havar amei kesengpon along alohi sarpo aman pen Mohon Sing Tisso, Agriculture Board Chairman kachetongdun ahut kurusar atum aphan pe ri sele pipon nangji pu kachiningripon ateng pen pini Vosik niphai 14 arni Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen se karkli kurusar atum aphan pe ri sele keronpon. KKCA Lumbajong havar amei, KKCA Teripi amei lapen Rongbong Tisso arong asar lapen rat atum ning kangsam pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Mohon Tisso atum aphan kachoro pajirpon. KKCA Inglongkiri havar amei along alamsi kedo sai aputhak abang isi ningduklo. Alam kita chukchela. Court along nelitum case pi-etlo. Hadak non 27 ke hearing dolo. Jala atum bang hadak kam lang atum, nelitum bang keklem bang bijalo hadak hemtun la team bang bijalo. Alanglitum bang hadak hemtun ta-ot bomla. Mane hadak JCB patong ba chenglok, hem kekim ba chenglok, latum ke non stop ke mo. Tadi tum bang kepek dun kolo alanglitum aphan mane, or ritha puta, iburi sita pudun-etlo sita lam lang pudun. Lasi nelitum case tame alangtum aphan sayok, nelitum case pinangkoklo. Lapen non case tame 27 hearing ko. Ako nelitum bang laso case law court mane CEM sir Dr. Tuliram Ronghang pachenglok, kadokave Council Lands and Revenue, Forest Department pachenglok, la kadokave nelitum chiti chethap ponpo. Je laso alongle abangke KKCA aphansi nangpiver nangpo. Nelitum pura imang. Athema langtha Karbi arat la non news kelang atum, al birta kelang atum, atum aphan la munsik tha. Nelitum aron barim ase karkli akai arkli bera, ningkanvang arkli bera adimsi, Hemphu Mukrang Pira Sinja adovan kibui bui adimsi, ladak alanglitum barpi barso hem kimde. Non ya barpi ta dobomlo pusi. Ako la kurusar atum nongkoli atum kurusar atum kachingrum adim ta, ako dak ta barpi ahem si kimde pusi. Neli ning adukpiklo, alanglitum Karbi sita, koson a-Karbi lone, koson a-Karbi ajat lone, angthin aji pitong ne neli chinidetlo alanglitum aphan, arnam segar kiver ver adim alongsi barpi barso hem kimde pu bai ning duklo. Lasi neli pui bang alanglitum ning chiki lala, keme Karbi Karbi angbong keme se nai pu mathara. Laso ahemtun abangke KKCA Inglongkiri havar amei pu hat pivet koson de neli ning sampo. Alangli pen neli thangnat kachesorsa kachemorsa ta ingtungte, neli akaprek abidi langno pen ta neli kamathai aphan neli ning hanghe kaike amat la Inglongkiri alam pen ningkan arjon lam jun-e ki-e pote India pen Pakistan asonsi nangmandet alanglitum pen abangke. Lasi neli budai abangke, Lahai bidi langno alangtum keklem abang ke inut thekser isen abang lo. Ingleng ingleng ason ta binong ingleng ke alangli ke sakuri, electricity board alongsi kam klemdun pusi arjulo. Alangli sakuri kedo abang pulo. Ta alangli lahai klemtap klemtap abang lake chelongle pinlo. Alangli adhorom kaprek kaprek tahai mene sita Karbi adhorom aphan ta aman pithek nangji. Lasi nelitum KKCA Inglongkiri havar amei akesung akeboi along nelitum KKCA havar amei do-an ke nelitum rong asar, rup asar, mekar asar, kuri asar, kechenglok team KKCA havar amei do-an ke nelitum cherapdunpo. Lapen laso aphan mane nelitum angsong, CEM sir Doctor Tuliram Ronghang manpeng kedo, lapen team Karbi Anglong akethe kiting atum hadak me MP akehai Amarsing Tisso aphan kechenglok, kaprek kaprek la MLA, CEM, MAC atum hadak me nelitum council along kachingvai ring aphan nelitum chesiklo. Pen longle sitame patta nangpi nangji pu nelitum already memorandum tame nelitum submit-etlo. Lasi alangtum kachiningri abang ke pini penang alangtum ta sai abang keklem abang ingtontok nangkok. Lapen nelitum pini angbong sitame nelitum court along isi appeal alo pidamji. La-anchot ta kali, nelitum kenangsot pote alanglitum dhormo birudhe nangkekhamkhedun pu a-case ino abang ke High Court pen nelitum kechesik do. Lale High Court pen nelitum alanglitum aphan dhormo aphan nangkelangdun un-e, dhormo Karbi adhormo aphan nangkelangdun selet, ke dhormo aphan nangkekhamkhedun pu a-case nelitum sayok pen article ke dukhan kala article 25, 26, 27, 28 aron pen nangkarkandun pu, nelitum keklem along nangkarkandun pu a-case nelitum sayok nelitum High Court pen a-case pi aphan nelitum namrai pen. Kenangsot do nelitum latak biap do. Nelitum chesiklo, advocate kadokave nelitum chingki-etlo, chithik-etlo, lasi alanglitum aphan la lamsam lamthu lamdok pen chingki chethan angbong chekroi thekthe pote alanglitum Karbi akhei anim ahutur pusi nelitum ke hokpon nangkok. Lason lo di kadokave ta. Ya ta ke jo langho nelitum pherangke amei kedo ta bang pharo isi ose nelitum pherangke amei kedo lo, nelitum an chirum nangkoklo. Dak ke rong asar atum ta dolo, kuru asar atum ta dolo, longri asar lake alangli ke longri asar lo. Mesen pusonte alanglitum kosi cherapdunji. Kanong ke alanglitum Kartik aphi yo adovan along anta bati barso hem chikri ya pe. Sorkar alongle along ke alanglitum dono, nelitum ta dopo, havar atum ta dona. Dak ke nelitum Central Committee alongle ta ave, KKCA Manja havar amei ta ave, KKCA Lumbajong havar amei ta longle cherai le ke dak. KKCA Inglongkiri havar amei atumsi cherai vetlo, ta cherai nang, chiri isi hini kethom ve ke. Nangtum hala chi field adang ko-an kethe halai nangpudun ke. Lapen anparta halapu kaprek kaprek nangpudun ke. Noi nangtum ke Inglongkiri Sport Committee amen pen Hengbeng Ingleng, Binong Ingleng atum ke rong apak si chikimdet. Lata Kasar Ingleng aphan hukum horang hanghepin, rong asar hadak rong thom phli atum aphan hukum horang hanghepinsi la keklem jala abang ke lake ningduklo nelitum pinang abang ke. Mane rong asar ketok lang ave pusi langkot tahai lo. Dom potro ke putong langkot lo ne pini nephan jok nang win-e, jok nang chipudom e putong alangli lahai jakong chipharang ne pini chin lo lasi neli. Dai abang ke mo Karbi arat KKCA pen thurpak akangsai ahut abang ke alanglitum chetovar athai ave neli pu abang ke. Lasi pini penang angbong lahai along alanglitum chisikar serak nangpo je la KKCA aphan abang nelitum chiri hini alongle adang sose ke pangjok pilo pu alanglitum chisiku chikubirlo te nelitum akangti anta nelitum case aron abang nelitum tiam de. Alangtum chipuvet, chitokvet, lo chitok nana press meet do pe itum nana chepathengno prong pen lamsam lamthu lamdok pen chingki do pu tangte lake chekroisam. Si hadak Kramsa arong punon, Ingleng arong punon, Ingti arong punon, kaprek kaprek rong krek throksi tema jo, latum pen chingki chingvai chepam social dak pen tum da parjap lo hu ta. Lasi nai pu abang Karbi Karbi yang yang mang alangtum labang cheng mem de nangnelo. Non akam klem ritha pu itum pulo, ako case chipi bom angbong hadak ke isi a case kedo adim lo, incident adim lo, hadak ke kam he-ot lo sita ke, ma authority pen la nelitum inquiry kuripo, Manja block pen tong jala job card akam kepaklem tong JCB joni thom tibik nung ma, mate kona department pensi keklem dam ma, mate kopi a, komat atangka, komat pocket pensi poisa ke finance ma, la te nelitum inquiry kuripo, labang chokche pi thangjang nelitum pu abang ya. Athema dak case dobom angbong, council pen ma si longle pi ma pipe ma, aputhak la sensory vai la forest area thula. Lasi lahai along joborjosti lahai illegal akam keklem abang ke alang ta chokche la. Lasi alangtum jongsi ladak, laso area, laso adim along, forest alongle te forest kalang nangpo. Lasi council asor si akethe lo, keding lo, je longle hemphu ke council lo CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lo, alangli si, mane, nana charbu ve pinji aphan alangli si, longle abang ke prapjin pen nana laphan ta nangphai ponpo pusi di. Panchor lo kedi, ra ko la lo. La lo kedi. Chephong charbu ave dia nangpo ke kadu ke. Panchor. Cholo bonde. Aphrangsi nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei, KKCA Central Committee pen, nangtum pherangke abitung do-an aphan ning aklong pen nangtum aphan asiro pilo, nelitum tongsekot pen pherangke amei doji pu laso nangchopha pen kevang thek apot. Pini nelitum pherangke amei do nangkok abang lahelo. Non het jong KKCA Lumbajong havar amei along nelitum niphai 8 arni labangso Vosik achiklo ningkan 2025 labangso ningkan along nelitum havar amei seng damlo. Havar amei sengdet pen nelitum labangso havar amei keseng along manpeng kedo akehai Mohan Singh Tisso aphansi nelitum chief guest mate alohi sarpo nelitum chopha pon-iklo. Ta alangli haladak vang pen alangli along Arya Sangho, Dhansing Timung akehai lapen Kesok Timung akehai alanglitum nangdunlo. Halaso nangdun amei along nelitum aphan Lumbajong KKCA havar amei atum aphan ning pirung tekanglo. Lapen alanglitum lamchak haihui nangpikang dolo. Isi alamchak abangke hadak Lumbajong angkang along ta isi kurusar hemtun do nangji lapu Manja apart an abang. La Rongbong Tisso along, Longbak mesen dak ta dolo te nangtum kurusar an ke chinglum longpo. Lapen lapu area tin ta do nangji pusi nangpulo. Lake mesen aphan lo bang Christian atum le church ahem puson la Lokhimon atum le kardom ahemtun thengpo dovan puson ta si nangtum ta lahai do nangpo nangpulo nangparelo. Lapen isi abangke ning arongpiklo. CEM sir Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi pini itum aphan Karbi kurusar chiro amei atum aphan pe ri sele, nelitum aphan sel kuho pen anuttin aphan archo ponsi CEM sir pen amat archolo, latum Mohan Singh Tisso sir pen amat si nang archolo. Laso pen ajok nelitum kadokave ta ning samlo. Ya alangli nelitum aphan manpeng nangkipi pen nelitum aphan pini kurusar do-an atum pen abangke nelitum ning arong baje, nelitum aphan pe ri sele tangme nangkipi. Laso apotsi nelitum non Mohan Singh Tisso sir akehai aphan sami nelitum ning sampiklo, KKCA do-an nelitum kiri pi pen non pherangke amei kedo ke, lapen nelitum KKCA Inglongkiri havar amei, lapen KKCA Lumbajong havar amei, pen KKCA Manja havar amei. Non nelitum la-an si kachinghumlo. La-an chinghum pen nelitum ning samlo. Karbi akhei, Karbi aron barim, Karbi Honghari kachorpi chophi-o a-Karbi atum ta pini pen anpar abangke iphrang kevangjilang abangke lason kachingthurdun mate lason nim aphan kapaklar ponji aphan ni nangpathedun abang dolo pu nelitum chehok longlo. Non nelitum mathadam nangtum a Mohan Singh Tisso sir ke, siven pulang te alangli ke inut Christian amonit. Seta Christian seta hadak alohi sarpo aman pen nangdunlo alangli, nangdun pen. Hadak Karbi aron bari atum keklar ni kachepangthir nangji, lapen kosonsi nangtum keklar nangji ma, hemtun kosonsi kedo nangji ma, lapen kurusar atum si kaki kosonsi pi nangji ma, boda bidi sore akeme lok si alangli nangthan lapen nelitum choro lo, neli non neli kaningje abangke CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame ka-an sose nelitum KKCA ahirjume alangli along padonang, lapen Karbi arat ahirjume padonang, pen nelitum along non havar tin pen ta dojo, lasi non nelitum kiri pi amei pen tame lam ke sinang. Oke, neli istilah. Abangke pak pharo pak dak doji non ke list ateng potangte pak pharo lo, laso list dak langbom lang jo, CEM arideng pen abangke bang throkkep ra hini an CEM arideng pensi bomlo. Dak ako non bang throkkep ne amui dolang jo, labang non neli sir Mohan Singh Tisso sir abang pinkhatlo, je labang ke non pini angbong le pachetang elo pisi pulo, lasi second list angbong si alangtum aphan abangke pini kali pen abang pidetpo. La non nelitum lahai chingvai chingsai pidetpo. Pini pherangke bitung atum aphan kachopha pon alamthe abangke lapulo. Pini itum aphan Lumbajong longri Kurusar Amei lapen pu Inglongkiri Havar Amei kadokave pini itum aphan Karbi Anglong, Team Karbi Anglong, itum ining kachingsamnei, mate kachinghamnei a CEM sir Tuliram Ronghang kematha pon keme. Lapen so ako Board Chairman Agriculture Mohan Tisso alangli kamatha pon keme. Lasi pini lapu la longni havar aphan sitame pini karkli kaphejo aphan si isele. Jasemet ke itum karkli vek atum aphan ke karkli vek a dress mate isele abangke manpin lapen genji kelok lake lapen di itu sitame wo ke taru sitame hala abangso abangsi nang nangmathadunsi piponlo, lasi pini ning arong arni lo. Lasi ilitum kurusar atum kematha abang ke lapulo, kamatha pangchim pon nangji abang ke kurusar kadokave Karbi Anglong kurusar along sining siyat lo tangte pirthe along kopima kalangno. Nim si im atum longri kachari atum halatum abang aphan sita lang nangkok. Lasi non kaphere meme nim si im ahormu ke lake kaprek kaprek pen labangso anghoi kachisi along abang ke kaprek kaprek abidi langno ta vanji. Lasi non karjudun long ateng ke ilitum Nagaland merger ta ho, lapen hapu Meghalaya merger ta ho, ta hoi nangkepet alam ta lake langdunding heno dak ko. Kurusar atum ini si vet pen bang suri suri akurusar jongsi itum arnam chethalo pulo tangte halahai alam pen itum pangsam nangkokji. Si neli maiphu ahin pen ke kamathadam. Lasi ilitum kurusar abang ini si vet pen do nangkok. Karkli kaphe jo lake bu-i pon molok pen mo-ang pu labang alam ave. Lake kurusar karkli keme aling ta chetor. Sitame ilitum non kamathadun nangji ke, bang Inglongkiri pu, longri arnam masi nangkipu nangtum kurusar atum nangning isivet, itum isivet Karbi Anglong West East kedo-an kurusar sitame nangning isivet pen klem unoi. Suluk sodak apor nangkeleji ke nangtum si pangsamdun nangji. Wala arnam ke thanang am do. Lasi non sitame lapusonsi keklemlo, itum Nagaland sitame nangpetbomlo. Tribal, tribal pulote itum a-tribal ke itum Karbi pinak, bang tribal kaprek pinak. Tangte labangso alam haihui ta ilitum abang langdun nangji. Tribal pulote bang hekser tribal atum ta dolo. Jakong orang tangka maha kedo atum do. Tame itum a-Karbi ke laso avedet. Ining isi kami kena alam kaladak. Akivik mate, ake komjuri dokok laso alam lo. Lasi non ilitum Karbi kurusar chingrum amei ko abang ke nangsengdunsi non ke Ganatantro along ilitum aphanta, ilitum nangkipi a-right do ilitum kechehang me. Ya aphrang phrang abang pisi pipedet, ba papot avedet ko abang ke ilitum ta chokche do, neli mathadam abang ke chingrumdun avedet. Isi amei ta ave, jat amei ta ave, itum Honghari atum ke kachingrum kacheto amei avedet. Registration dun avedet. Mate halaso avedet, mate aphrang phrang CM, EM, MLA atum aphanta udam athai do-e. Tame non abang ke ilitum chingrum pen cheto pen bang nangtheklonglo ilitum aphanta, lasi ilitum non chingrumdun theklo tangte ladak si elang ponji. Lake Ganatantro pu ke itum rat si ke padam kelang. Si kurusar atum ta ilitum chingrumdun theklo. Mepiklo, lasi kadokave Karbi Anglong chot kali, Karbi Anglong aphan angtan, all India chot kali, all world along akurusar, Karbi kurusar panote itum ining isi pen hadak pen ta nonke itum chichar-et, lahai mobile pen sitame ilitum net pen sitame chichar-et do, laso abang ilitum than ponbom nangkok, chingrum ponbom nangkok. Neli president mate mai. Lasi la kali kalang kapatinidun pame si ilitum lahai longri along ke ilitum langdun nangji. Lasi komat ma kachari kemesen along ke kachari heno pu ke itum pudun ne. Lasi arnam pen si ilitum ke kachepa-okunak. Lasi non ta keklem kedam komat ma kechok kechok ke ilitum sang kelang ajakong do. Sang langlodet kelang ajakong do. Halahai ajakong ta ilitum lang ponji. La komat ma khei aphan kachinghon ma kachinghon he ma, keklem tap ma keklem pame ma. Lata nelitum kurusar hamphang pen jongsi nelitum horbong arnam kipu pini bang suri jongsi horbong arnam kipu mesen pulote labangso amonit mesenji. La heno pulote heno dakji. Lake ilitum kabilip mate ilitum kekroidam arnam ilitum kepik do. Lasi ilitum kurusar amei abang ke kepangtang klingji aphan si nelitum non seng ponbomlo lapen kadokave ta nangcherap ponbomlo. Lasi pini ason son ke ilitum kurusar amei aphan nangkerapdun lake ilitum tene nangne kurusar atum do-an kami pini. Bi kethuvek bo kethatvek dress abang mate sile abang ke marking pen genji nangrondun lapen so-arlo atum ke kan atum aphan ta sileng lahai nangkipidun lake ilitum Team Karbi Anglong CEM sir Tuliram Ronghang aphan choro ri un-e lapen ilitum hala ilitum board chairman agriculture Mohon Sing Tisso kehai alangliphan keri kono e. Nim si atum rat chari atum ke lake kadokave aphan ta isivet equal kamatha pon. Non CEM aphan pudam nangji, Christian atum aphan ta piponlo, Lokhimon atum aphan ta piponlo, lake nim si aron lo. Ta ilitum abang ke laso angbong pen itum anim kopilo. Lake Karbi kaphejo Honghari pusi itum si pudamlo. Lasi halaso Honghari along abang ke itum chingrumdun thekthe apot. Honghari ta chingrum pulote non kachingrum amei bang kene CEM sir atum, Team Karbi Anglong atum nangrap pen non kachingrum itum lakh lakh kurusar mate lakh lakh Honghari nangbar pen ilitum aphan nangchinilo dei jakong setan. Lasi ilitum abang kachingrumdun nangji. Laso alam abang si neli jasemet kurusar amei meiphu pen neli kamathadam mate kamathadam pen akam chokponbomlo, lasi erapponbompo ilitum keklem ta si erapdunbom nangpo lapu alam do. Lasi non itum havar amei atum atu tame kachiningri ke lapulo, itum ketok kelang apor penanglo, pi amen kadokave havar amei atum ta tokdunbom nangpo, kurusar asopo ta nong elu theklo, tokthok apor ni theklo te patok-et nangpo. Anlo tangte mo ke petam ko pini ke rong sar atum akada dak patam thekpo, amen amun abang pate tok-et nangpo, Hemanta Kodima kedo. Lapen ko pine longri longpat arnam Kodima kedo. Tok-et-et nangpo. Mo arnisi ilitum aphan ta tangka maha nangpilo te labangso kitap print tangpo. Phar kipik kima po ta. Bang non Gita ketok an ang na phar ko ilitum aphar si tong lang. Non wall pen research ta ilitum akhei aphan majisu era khei le ke paso tang tu bat la ana kechan lo ke la. Taralangso kedo atum itum PCS amei pukong chun bang atum si chinilo. Bang pirthe amonit kevang ladak nangtum majisu era khei le ma an ati tang tu bat tang chok. Itum non si nangchinilo. Pulote ilitum ladak tokdam-et pulote phar ta arvi London ni ma pusi neli ning matha dam. Itum aphan press meet atum aphan nangchohang apor pen ladak kevang ke apor pen itum aphan suri suri akardom pajirlo. Lasi Manja Kurusar Chiklo Amei Manja penlo neli ke. Lasi alangli aphrang aphrang ke ko-an mane Karbi Kurusar Chiklo Amei ma Kurusar atum aphan pindeng sumpot kadokave sitame kipipon ave. Sita non abang ke chorkli chorkli ri sile sitame alangli ilitum mane dak council pen ilitum kachinghon-ai CEM akimi nangmatha Kurusar atum aphanta chorkli chorkli sitame ingtirjir pen pachorkli pachorkli nangpu ri sile nangkipi apot CEM sir aphan aphrangsi Manja Kurusar Amei pen neli ahin pen choro parlo lapen ke labangso along nangcherapdun alangli Mohon Sing Tisso, alangli sitame laso Kurusar Karbi mane chorkli chorkli la-an sose mane pachan nang pame nang chorkli chorkli atum sitame la-an sose pangdang pu nang pu nangmathadun, nangkacherapdun alangli town committee board chairman alangli Mohon Sing Tisso, agriculture board chairman alangli Mohon Tisso aphan sitame choro parlo. Lason Karbi Kurusar Chiklo Amei ma aron barim aphan kepachingthurji aphan aphrang pen sitame ko-an mane council sitame dolo. Holo aphrang ko-an CEM, EM, mane MP, MLA kedoji sitame halahai abang kerapdunji aphan nangmathadunde. Sitame non ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aning keme pen Karbi Kurusar atum aphan sitame pachorkli chorkli alen labangso Karbi nim rokom Karbi ko pirthe kangdo ahut pen Karbi atum ke chorkli chorkli henlo. Lasi chorkli chorkli labangso Karbi Anglong abang ke mane aphrang pirthe kangdo ahut pen bang arnam atum nangkethan labangso pachorkli chorkli pathek nang, nim rokom pachingthur thu nang, pachini thu nang pu nangkabor-idun apot CEM sir aphan choro pen neli lamthe la-ansi ington-ik kardom.